19 চারিলাম বিধানসভার অন্তর্গত রামনগর মরগাংপাড়া এডিসি ভিলেজের ত্রিপ্রামাথার সক্রিয় কর্মী মিলন দেববর্মার স্ত্রীর শ্রাদ্ধ অনুষ্ঠান উপলক্ষে ত্রিপ্রামাথার পক্ষ থেকে মানবিক সহযোগিতা প্রদান করা হয়। এই উপলক্ষে 20 কেজি মাছ ও আর্থিক সহায়তা তুলে দেওয়া হয় শোকসন্তপ্ত পরিবারের হাতে। সহযোগিতা প্রদানকালে পরিবারের পাশে সবসময় থাকার আশ্বাস দেন চারিলাম ত্রিপ্রামাথার ব্লক সভাপতি বুদ্ধ দেববর্মা। উপস্থিত ছিলেন sub zonal chairman Sanjay Debbarma, রাজীব দেববর্মা, কৃষ্ণ দেববর্মা সহ ত্রিপ্রামাথার অন্যান্য নেতৃত্ব ও কর্মীবৃন্দ। Chini Sutarmura bisini 3 number ward, chini takhuk ogra Milon Debbarmani boni hik atomsa langma chogwi swngcharno yakarwi thangkha. Abo tini boni condolence tei khwna. Borok chwng kok ri kalangmani tongo, chwng oro ar phainai. Tei o thwinaini bumung khe bukhuk Kironi Debbarma, chini ata Milon Debbarmani bihik. Bo khoroksa borok oro o para o prai 99% Tipra Motha ni support o. Obo chini bubagrani dagimung bai chwng tini bono nukhung phai chubago. Chwng sudu oro ya sara Amtwlwi Gulagati constituency joto jagano chwng jodi problem khe chwng khachik thango. Ani logi tongo chini sub zonal chairman, tei Bisram Monjo, tei tongo ex BAC chairman Rajib, tei Mister Sanjit, tei tongo chini oroni Tipra Motha leaders, tei oro tini phai sokphaijak. Boni atma shanti khe tongthung, boni nukhungo, tei o condolence kaham kwrwi khe paithung, chwng as a guardian hai hisabai khe chwng tini boni nukhung phaijak. Karon bubagrani naharmung to omono thangsa tei chubamung. Bubagra sob somoi kok sao thangsa khe tongdi, chini manthai mannani. Tei chwng je mansak chubachu khainani. Omo hai khe chwng Tiprasa rok jodi sakno hamjaktwi, nije no hamjaktwi, jodi dophano jodi hamjakya hwnkhe chini phelaimung phainai. Bono bagwi chwng hamjakmani nango, chubalaimani abo kwbang kisa ya. Abo borokni bipodo borok nukhungo thangwi nije chubamani abo sobse kotor. Boni bagwi chwng oro tini phai sokphaijak. Chwng chini Choilam block ni netritwe ang gusuna rwjak, chini Choilam kendro jodi kebo borok thwikha hwnkhe 20 kg khe rwnai, abo rwibo tongo. More than 300 ni borok ni je thwimani o 6-7 bosoro bongno rwjagwi tongo. Ar tei kwthang jara Kailabari, Kailabari panda bo jodi in case sankhe bo rwo. Ar tei kaisa jara rugi, bises khainai nini accident, nini jara patient, nogo achukjak paralyze, omo hai mane more than 300 ni sai upor chwng tabuksak chubai tongo. O, tini khe norok tamo chubamung yaphar phai? Chwng bono sajak thanai o chwng bono rang kisa chubai kalangkha financially, boni hand cash nangani hwnwi, tini khe bono chwng ar phaikha 20 kg.